Qu'encontrèi per gran azard monde charmants en aqueth vilatge pirenenc e que soi super content pr'amor que m'an convidat a ua caça tipica deu parçan. Qu'èi devisat dab un òmi qui coneish lo cosin deu darrèr òmi qui vedó lo famós Dahu. Que'u hèn arrecotir de cap tà jo. Bon, e que's pareish qu'ei un beròi còp d'escadença pr'amor qu'ei hòrt real de'n véder un. Oh, qu'i va? Ouais. Per lo Jean-Louis, la caracteristica màger deu Dahu qu'ei d'aver duas de las quate patas mei bracas, costat gauche o costat dret, segon lo penent de la montanha on camina. Bon, practic entà víver sus candaus, mes qu'ei forçat d'avançar tostemps de cap tà la medisha direccion shens poder har arrepè. Bon. Vam, qué hèn adara? E puish, question ibridacion enter espècias o tostemps cap e cap o cuu a cuu, eh? Pas hèra practic tà la reproduccion. Ah, mais bon, mais qu'ei tostemps autan long la caça deu Dahu o qué? Oh! N'ei pas ua caça deu Dahu, qu'ei un dinnar de cons! Eh!